Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, ṭonghmun harhdam in nan um cio maw? Ka YouTube channel ihsin cibai ka lo buk, ka lo hmuak a si. Tuiṭum ah hin tufang leilung tlun pumpi in a ngaihven zetmi le rapthlak zetmi tufang kan leilung tlun ih a thleng reromi USA le Israel ṭangrual in Iran an kah thu hi an do awk thuhla pawl ziangtin an do aw thok, ziang ruangah an do aw, cun ziang tlukin an do awknak hi a nasa ti pawl hi kan run zoh ding ih, Chin Net khalah, ziangmaw cin cu kan rak hlawm aw rero zo. Cun keimai personal Facebook cahmai khalah tawi teten thuthang thar theihmi pawl kha ka update rero ih ka run hlawm. Asinain hitihin kimcang deuh in kan theih ban cincin hlawm awknak kan run nei ding ih, USA le Israel ṭangrual in Iran an do thu hi tuihlanpi ihsin USA hin kap dingin an rak timtuah cia ringring. Cule hitivekin an do awk taktaknak a suah hlanah hin Israel le Iran hi ni 12 sung ral an rak buai dah a si. Nikum 2025 sung lai ah khan khatin ral an buai hnu tawkfangah Iran hin hro a suang ih nasa tukin a kiangkap pawl, Middle East a hleice in maw, Middle East ah lalbik si tumin khatin Iran kha a puar thau vivo ih, a mai vulh thaumi Hamas le cun Hezbollah pawl seh, Houthi ralhrang ti pawl kha, khami pawl kha a support rero ih, cumi pawl hmangin Israel hi a do rero a si. Ih amah cun thungaithlak ngaingai in Israel hi a do lo. Ih taktak tein kan vun rel a si le hi theihkauhnak men ah vun sim sehla, Israel hi Pathian hnamthlan an si, Pathian in a bawm ding ih an neh ding timi lam kha cu kan vun tan ta ding ih, ralthuam neih tam le ralthuam ṭha neihmi ti pawl ahcun Israel le Iran hi thungaithlak in vun do aw sehla, zawi bomnak hman tel lo riin Iran hin an ti tham lo ding. Cutlukin Iran hi ralthuam ṭha an nei ih, cun ralkap thazaang cak khal neimi an si. Khatin Iran kha hro a suang ih, arcang siar khuan an ti bangin a khuang rero ih, a duhduh khan cutin a nuclear ralthuam sersuahmi tla kha an ṭheh zikte, zatek 75 luan lai an thleng thlang ih, a rei hlanah nuclear ralthuampi cang maksak pawl nei thlang ding dinhmun an si. Iran hi nuclear ralthuam a neih pang cun leilung tlun pumpi hrangah ṭihnung a si. A san cu annih cu mi suaksual an si vekin an kut sungih hriamhrei a um hi cun ṭihnung a si. Annih pawl hi cu zawng meiṭek le nawalh hmanmi vek tluk khi an si ko. Zawng khi meiṭek hman awla, lo le meisa hman awla, a tok vivo ke kang thluh ding ram hmuahhmuah kha vek phun kha an si. Annih pawl, Iran pawl nuclear ralthuam seh, cun ṭihnung hriamhreipi cang pawl an neih hi leilung tlunpi hrangah seh, hmun dangdang hrangah seh, zawng meiṭek hmanmi vek tluk an si, ṭihnung ngaingai si. Hihi USA cun a thei keukeu ih, culawng si lo Israel khal in a thei. Nuclear ralthuam an hun neih cun Israel hrangah ṭihnung tukmi si. An ṭong cia rero zo vekin Iran hin Israel siatsuah ding le cimih ding hi an target bik a si. Culawng si loin US hrang khalah ṭihnung um thotho a si. A san cu Middle East ram ah hin US ralkap tam zet ṭanhmun khuar in an um. Cu pawl tla tu ah hin kan run rel ding ih kan theih ban cincin. Khati kha si tikah Iran hin nuclear ralthuam an hun neih cun USA le Israel hrang lawngah a si lo. Atu ih Middle East ram Saudi Arabia, cun Kuwait ti pawl, cun a phunphun Dubai ti pawl, UAE dangdang pawl khal kha a hngawng thluh thei. Culawng men a si lo. Iran hin nuclear an hun neih cun leilung tlun ah hro an suang ding ih nuclear neitu ram veve cu vun kah awk le vun ti awk kha a theih lo ding tikah kha buaithlak ngaingai a si. Curuangah an neih hlan tektek ah hin ṭhiatbal sak thluh le cimih sak thluh ding hi Israel in seh, USA hin seh an tumtah bikmi cu si. Cutin Israel thawn khatin ni 12 sung ral an buai hnu, khatlam khatlam an kap aw nasa ih, annih lam do awk cu a peng thawng tel hla ral ih kap aw dupdo kha an si mei. Tu ṭhimnak ah Myanmar ram rambuai ti vek tla cu Kawl ralkap pawl an hung ih hmunram an hun nor ih lamzin hmun remcannak ihsin an rak bawh, an rak kap, hmaiton in kah awk kha si. Annih leilung tlun ram khat le ram khat do awk a hleice in tu ih USA le Israel ṭangrual le cun Iran do awknak tivek pawl tla hi hla ral peng thawng tel ihsin si an kah awk dup do men. Tu Iran le USA tla cu hla aw ngaingai si an ram hi. Sinain hlan khan in USA hin raldo lawng tampi an rak kuat ih, hmaisa bik an rak kuatmi kha USS Abraham Lincoln raldo lawngpi si. Khami kha vanzam tui jet fighter F-16, F-15 ti pawl tam zet phur thei kha si. An lawng tum dan hi ih mak zet a si. Hi pawl hi khai leitlun ralpi pakhatnak pahnihnak lai sin USA hin an rak neih ciami pawl an si. Khalai sin an rak nei zo famteh ti USA hin raldo lawngpipi pawl. Ih an lawngpi pawl maksak dan hi bualrawn kan ti mei ding ih Lailam ih tu ṭhimnak ah Falam ih Hrangṭhiau bualrawn tiat tiat khi an si ding tinak famteh ti. Vanzam paziat meng si maw phur thei, cu lawng si lo vanzam kha an ṭum an kai vovo thei si tikah vun mitthlam hman uhla Hrangṭhiau bualrawn, Falam ih Hrangṭhiau bualrawn kha maw? Khami hnakin an lawngpi hi tum ding si mei. Cutluk ih lawng tumpi kha USA cun Middle East ram ah a kuat ih hlan khan in timtuahnak nei cia ṭhepṭhep in a rak kuat ih Iran kah bannak ah an um. Cutiin an ready thluh, ziangkim a ready maw tiin Israel in a run thok ih Israel in a nuai cih. Cule veten US khal a nuai cih ve si. Aw, cumi hlanah malte ka vung kir sal ding ih Israel thawn ni 12 an do awk hnuah khan Iran khan hro a suang ciamco, Israel hi kan cimih lawlaw ding maw si tiin Iran hrangah nuclear ralthuam an neih ding hi ṭihnung tuk a si ruangah USA khal cun hihi kan cimih lo a si le a ṭha lo ding timi an thei ih USA ih ralthuam maksakpi cang an neihmi leilung sung thukpi tiang meter 600 tiang lai a vun virh lut thei cutiin parh thluh kha si. Asinain Iran ralthuam sersuahnak hmunpi, an nuclear retnak hmunpi kha thuk zet a si ih khatiin an vun bom parh thei kha tlukin an ralthuampi cang pawl an rak hmang ih cun khami ralthuampi cang phur theitu vanzam khal hi leilung tlunah pakhat lawng um ih a rit tuk ruangah cumi vanzam khal kha USA lawng in an nei. Khatikah a hung zam hi a awn men hman hi mi a rap ti si. Khati rori in Iran pawl an va to ih an ralthuam sersuahnak hmunpi, an nuclear hmunpi an siatsuah. USA in Iran nuclear sersuahnak hmunpi an siatsuah hnu khalah Iran hi a thupten hmun dangah ralthuam sersuahnak an nei maw maw lo le a nuclear sersuahnak hmunpi kha a siatbal thluh lo maw ziang lehlam hro an suang thotho, an puarthau keel in an puarthau. Khatiin an ram sungah tla buainak a suak. USA in a nuclear ralthuam sersuahnak hmunpi a va kah ṭheh kha cun Iran ram sung ih sumdawnnak seh, puarsum leilawnnak seh, an tangka tiangin a tlaniam thluh ih an zatlang nun pawl khal kha a tlaniam thluh. Cutikah milian pawl, sumdawng pawl khatiin an sipuai kha a tlakniam thluh ruangah lungawi loin an duh an phorh. Curualrual in tlawngta pawl khal in an ṭawm cih ve ih tin ram pumhuap ah duhphorhnak nasa zet a rak thleng. Khai duhphorhnak tuahtu ram mipi pawl kha tui Iran cozah khan hriamhrei hmangin a ṭhekdar ih ni rei lo te duhphorhnak an nei ah mi 6000 lenglo kha an that cih mei a si. Cuih tlunah himi hi Iran human right pawl in an relmi ah cu minung 20000 lenglo an thi tiin an tarlang a si. Ih amah lawngte Iran cozah lam ih an tarlang dan ah cu minung 6000 lenglo an thi ti kha si. A thupte ih an thahmi tor le seng tla cu an um ko ding. Khatluk kha si, ni rei lo te, thla rei lo te sung hmanah cuzat cu an that. Myanmar ram buai thawn kan khaikhin a si le Myanmar ram buai hi tu kum 5 a kim curco thlang ih cumi ah mithi tam seh ti duhnak cu si loin ti. Mithi hi thawng li nga fang hrawng lawng si in ka thei ih, ka zoh net kha cuzat si, AAPP khin an tarlang ṭheu ih, ka zoh lonak rei zet thlang ih. Khati kha si, mipi seh, ralkap PDF pawl seh an thihnak tarlangmi kha si. Kum 5 sung hmanah cuzat te lawng mithi an um ih, asinain tu Iran ih duhphorhnak tuahtu pawl cu ni rei lo te, thla rei lo te sungah mi 20000 lai an thi rupri si cu. Cutluk ih picang maksak kha an si tikah kha a buaithlak ngaingai. Khatiin an ram sung a buai. Iran mipi dinpi phun in seh, cun Iran ralkap pawl, Iran cozah pawl kha an sualral tuk. Khami thawn senden aw in Israel le USA khal cun caan ṭha an lai. Himi fang ah hin an va rek rupri mi a si. Cumi ah tufang hi Muslim biaknak biatu pawl ih ni sunglawi Ramadan an timi si. Himi an Ramadan ah hin, sual awk si maw, thil sual tuah si maw, hivek hi an kham awk zetmi si, an biaknak lam thawn ni thupi zetmi si ruangah. Asinain an biaknak lam ih ni sunglawi ah hitivekin do le kah awknak a suah hi an duh lo zetmi si. Sihmansehla Israel le USA in Iran an kah hlan ah khan, an kah hlan te ni hnih hrawng ah khan anmah Muslim biaknak a biatu veve Afghanistan le Pakistan kha an rak kap aw ciamco cu. Khati vete khan Israel le USA khal cun caan remcang ah an la ih, hihi ziang anmah Muslim le Muslim hman in an Ramadan cu ul cuang an siar lo, ziangah siar cuang an siar lo tiin rak ṭhuat ve ciamco si. A hmaisa cun Israel in Iran kha a kap cih. Khami khal kha Iran khualipi Tehran ih an ralkap ṭanhmun khuarnak le an hotu luban pawl umnak kha target in an va kahmi a si. Duhduh in tawngpakah in an va kap lo, duhduh in bom an va thlak ciamco lo. Kawl ralkap pawl men bangin an zum hmanghmang, tualsung mipi umnak khal hrial lo ih bom thlak men an si lo. Cumi ah an bom tlapang sual si maw, asilole an kiangkap ih a rak ummi an bom in tibanmi cuvek cu an um ko e. An bom tlapang sualmi tla kha Tehran khualipi ih tlawng inn pakhat ah a tla ih tlawngta nauhak 20 lenglo tla an thi. Khati Israel in a va do le vete khan USA kha Israel hnenah ṭang cih in va kap ciamco. An target 1000 lenglo kha an kap par ti si. Tuiṭum USA le Israel in Iran an do ṭum ah hin an target maw, an hmuitinmi hmun 1000 lenglo kha an kap par ti si. Curuangah si an target number one cu tui an ram hruaitu Ayatollah kha si ih a thi zomi kha. Khami umnak pawl cun an nuclear scientist umnak pawl seh, an ralthuam retnak hmun pawl seh, an va kah par thluhmi kha si ih. Cumi ah tui an hotu lu bik kha a thih thu kha, news ah khan a ra lang cih ih, kei ka phone ah hin news hi subscribe ka tuah tam zet ih, cumi ah notification a ra lang cih. An kah vete deuh thaw khan, news tla cu ka rak thei. Iran ram hruaitu bik a thi. Asinain himi cu nemhnget theih si lo. A san cu, zohman a ruak hmuh a si lo ruangah ti kha ka Facebook ah tla ka rak tar dah. Leilung tlun tifamkimtu ah ṭhenkhat pawl in, a thuphan a si hi, a thi lamlam lo ti tla an rak comment tla an um ih, kha pawl kha cu leilung tlun tifamkimtu men khan si maw? Poi lo. Khatiin Israel thlingthlatu pawl hi an fim dan cu, Israel Mossad pawl ih an fim dan hi a mak lawlaw si. Leilung tlun hmun tin ah an um maw si ti deuh thaw khi a si ih, khai Iran ram hruaitu bik Ayatollah ih thihnak a inn kha parh thluh ko in bom an thlak si khawh. Khami runsuah hnaṭuantu pawl lakah khan Israel palai an tel a si. A thup tein an vai. Khami Iran ram hruaitu pa a thi timi rori nemhnget thei dingin zuk an va zuk. Cumi zuk an hmuh le vetein Israel in an nemhnget cih. Iran ram hruaitu bik a thi. Cutin USA khal cun an nemhnget cih ih official in tlangthannak thu tla an suah cih kha. Khatin leh hnu ahcun thudik kha rung lang. Amah lawngte khai thu ah Iran lam khan kan hruaitu bik a thi lo ti khan an run phat lawk. Sihmanhsehla a zuk rori run pholang a si hnu kha cun, "Eheu, tuphan kan per thei nawn si lo," an ti. A thi a si tiin leh hnu lamah an run tlangthan sal. Khativek tete kha si. Cumi ah Israel le USA ṭangrual in Iran ram khati tlukin an target 1000 lai an va do ṭum ah hin tuisim zomi an president an hruaitu bik seh, cun nuclear scientist le an ralbawipi cang pawl kha tamzet an va that, cun an advisor pawl tla kha an tamzet an that. Asinain Iran pawl hi an surrender duh cuang lo lawlaw. USA President Donald Trump in Iran ralkap pawl surrender uh, nan ralthuam nan thla asile nan nung ding, nan thla duh lo asile hell ram ah kan lo kuat thluh ding tiin a hro rero nain an surrender duh riai lo. An hotu bik a thih hnu amai ai awh hun ṭuantu khan Israel le USA hi kan lehrul ding a si an ti, ral an tho. Cutiin Israel ram sungah Iran hin missiles a thawng tel in an kap a si. An kah tamzia cu, an kah tamzia cu ruah sur deuh thawn a sur ti si ko. Iran in Israel ram sungah Tel Aviv le Jerusalem ti pawl ah rocket le missiles pawl kha nasa zet, ballistic missiles pawl maw, an kahmi hi a nasa zet ti si. Asinain Israel ih defense system hi a maksak zet ih, anih kha Iron Dome ti kha si. USA hin Golden Dome an nei ve ih, khatin Israel ih defense system khan a rak kap thla rero ih za ah 90 hrawng hi cu a rak kap thla thluh thei ti si. Asinain cumi ah kah tlak lomi tete cu a nei ih Tel Aviv khuapi sungah tla bom an tla, Jerusalem khuapi kiang ti pawl ah tla bom an tla nasa. Khati khan ih boruak cu a sosang vivo, a ṭang vivo. Cu lawng duh tawk loin Iran pawl hi an sual a suak ih Dubai ram le UAE, cun Middle East ram dangdang Kuwait ram telin a phunphun ih USA ralkap pawl ṭanhmun khuarnak leilung tlun ih ram 10 lenglo kha Iran cun voi le khat ah a kap a si. Cun ah Dubai tla hi an air system a ṭha zet ih, cutiin Dubai ram ih a tla dingmi Iran missiles pawl kha an air system in an rak kah siatsak. Cuti vek thotho in hmun dangdang khal in air defense system hi an neih ruangah an rak kap thla thei. Cutlukin siatsuahmi a tam lo. Missiles tam zet an kahmi ruah cun siatsuahmi a mal. Ih video file pawl tla kha online ah a darh nasa ih, kan Laimi hin kan hmang lem lo ih Twitter, X hi Elon Musk in a lei hnu in X tiin a hmin a thleng ih, himi X ah hin ralbuainak thu pawl, cun ral do awk lai pawl kha an run tarlang ringring ih, cumi ah kha kan rak hmu ko. A maksak nasa, an rak kah thlak lai pawl, van par ih an um lai rori an kah parh lai pawl, khami pawl kha si tikah, an ralthiamnak hi maksak nasa. Cutiin Iran pawl hi surrender aw duh loin, ih ṭanṭhat an khuar sinsin ruangah tu hi buainak cu a sosang sinsin a si. Ngaingai te ti cun tu ih, Iran in a kah reromi Middle East ram pawl hi anmah Iran thawn biaknak bang aw lupawng pawl a si. Ih tuiṭum USA le Israel ṭangrual in Iran an do ṭum hi. Himi hi biaknak lam ih ralbuainak a suak pang thei tiin mi ṭhenkhat cun an rel ih, ka siar ih ka zingzoi vivo tikah kei cu ka zum lem lo. A san cu tuah kan zoh asile Iran pawl hi anmah biaknak thawn a bang awmi ram pawl in zohman a ṭantu an um lo. Cun hakin Russia le China sawn in an ṭan. China tla cun Iran lamah kan ṭang. Hiti vekin USA le Israel in Iran an sim hi cu kan mawhthluk nasa, nasa zetin kan dem a si an ti. Mizan sun, tuisun lamah tla khan thu an sim rero. Cuti si anmah biaknak bang aw ram pawl hman in an ṭan duh lo. Khami kha si tikah hi an buainak hi cu biaknak lam buainak cu a thleng ban deuh lo men thei ti kha kei ka hmuh dan cu si. Amah lawngte a thleng ban pang a si ahcun a poi zet ding. A san cu tuah Iran hin Middle East ram sung ih Muslim ram pawl a kap ciamco tikah tui an ralbuainak hin nasa zetin a siatsuah ding ih cui a siatsuahmi pawl kha USA hin a rul sal men thei. A san cu ziang ruangah Iran in Middle East ram, UAE, Dubai, Kuwait ram pawl a kap ti si le, khai ram pawl ah khan US ralkap pawl ṭanhmun khuar in an um a si. Curuangah a kahnak a si. Khatiin a kah kha cun a kiangkap kha cu siat tengteng. Khai an cemliammi, an sunralmi, Iran ih a kah siat thluhmi pawl kha USA cun zaangna domnak a pe tengteng ko ding, a pek lo cun a ngah lo ding. A san cu anmai ruang ih siatnak tong an si ruangah pakhatkhat cu a tuah ko ding. Curuangah si ral an do hlanah Middle East ramah USA in ralkap tam zet a kuat ih, khakhal kha anmai siannak tel lo cun Middle East ramah feh thei an si cuang lo. Middle East ram pawl in, a ram neitu pawl in an siang, ziang vekin kan ram siatsuahnak um sehla, ziang vekin zaangna domnak in pe ding, ziang tlukin in dinpi ding ti pawl agreement lungkimnak an neih thluh hnu ih, cutin Middle East ram pawl ih US ralkap ṭanhmun khuar in um an si. Curuangah hi an buainak hi an rak lungkimpimi vekin USA in a tuah lo a si le cu Middle East ram ih Muslim biaknak biatu pawl hin USA parah lungawi loin khatin Iran thaw tlan ṭangtlang in ralpi an tho sal thei. Cucu kha thil ra um thei dinhmun cu si. Amah lawngte tutiang kan theih bancin ahcun Iran hi a dinpitu ram, khui ram hman an um lo. Asinain Iran hi ralthuam hriamhrei nei ṭha tifam cu tuisun ni tiang an ṭang thei rero lai. Ih zan hnih khat hrawngah an ṭheh mai ding si hmang ti lai ah an rak ṭang thei nasa ih Iran pawl hi, theihkauhnak ah ka vun lo ruah men ding ih Iran hi ballistic missiles le drone leilung tlun ih nei tam bik timi an si ih an ralthuam neihmi pawl hi maksak zetzet pawl tla an si. Khami si ruang tuisun ni tiang an tuar theinak, an ṭan ṭenṭo theinak a si ko ding. Cule himi Iran pawl hi tuihlan ih USA President zohman in an rak kap ngam lo, buainak an rak tuah ngam lomi kha si. Sinain Donald Trump cun a run ṭhua dumdo cu si phawt ih, Himi an ralbuainak hi Pu Trump khan zarh li thlakhat lai cu kan awh men thei a ti. Asinain Iran pawl hiti vekin an ṭang thei vivo lai a si ahcu zarh li hnak khalin an rei men thei ti kha zingzoitu pawl in an simmi cu si. Ziang a si khale himi an do awknak hin ziangso rah suah rahpi ding kan zoh asile Israel hrangah a him ding. Iran hi an neh thlek ih tho thei nawn loin an vua asile Israel hrangah a him ding. Cu lawng si loin Middle East ram sungah ral a muang ding. Tuṭhimnak ah UAE, Dubai tivek pawl tla cu leilung tlun ih ram lian bik an si. An nuam tuk. Asinain Iran in nuclear a hun nei ih a power hmangin control thluh a hun tum tikah cun ralbuainak hi a suak leh tengteng ding. Cumi pawl kha a humhim thei a si. USA hrangah teh ziangmi hlawknak a um pei? Iran a va neh ih Iran a va la ih a va control thei tivek a si ahcun USA hin tampi leilung tlun hi amai thuhnuai ah a ret thei ding ti tluk a si. Cu lawng si loin ti alh thei, Iran hi leilung tlun ih zinan maw, ti alh thei suah tam biknak hmun a si tikah Iran hnen ihsin Russia le China hin ti alh thei tam tuk an lei. Tui China ram sungih ti alh thei an hmanmi zatek 65 in 70 khi Iran hnen ihsin an leimi ti si. Curuangah Iran hi USA in a vun kai, a vun control thei a si ahcu China hi a ṭum suk zut zi ding ti si. Cu lawng a si lo, Iran ih cabuai ṭilfuan rak bawh keukitu Myanmar ram khal tampi a hngawng ding. Tuihsun tiang thuthang theih dan ah kha Rengkun, Mawlamyine le Piti pawl petrol a cem ding ti an phang ih tam zet an lei cia. Cumi ah a leitu an tam tuk ruangah khan limit nei in a zuartu pawl tla an zuar. Khati kha si. A san cu Iran hi an duai a si ahcu an zinan hmuahhmuah leilung tlun ram dangdang in Iran hnen ihsin zinan a rak leitu pawl kha a pit thlang ding tikah vava an tum ding. Curuangah Myanmar ram dothlengnak khal hi tampi hngawng a nei ding ih dothlengnak tuahtu pawl hrangah ruahsan ding um zet khal cu a ra si thei thotho a si. Ziang a si khale hi cipciar tuk cun ka run rel lo ding hmuah in ka duh tawk ke. Neta tikcu remcang kan neih ve tein kimcang deuh tla in run tisuah ka tum ding ih cu lo khal a si le ka Facebook ah tla in rak follow in in rak like thei, cule thuthar ka post mi tete tla nan rak hmu cih thei ding a si. In thlirtu nan zate parah ka lungawi.